Väikelaeva ehituse õppimine annab selle, et sa oled valmis kõigeks. Sa suudad ehitada kõike, mis ei ole kosmoselaev. Tegelikult kosmoselaeva saab ka ehitada täiesti vabalt, need ei erine eriti väikelaevadest kuidagi. Jaa, kosmoselaev on lihtsam ehitada, nad ei pea lainetele vastu saama. Maailma kõige kiiremad väikelaevad, kõik ei ütlegi nende kohta enam väikelaevad. Laev kiiresti sõites tõuseb veest välja ja mingil hetkel tekib küsimus, et milleks nii madalalt lennata. Kuna ainult sõukruvi on vees. Kogu ülejäänud laevakere töötab ju aerodünaamika peal. Maailma kõige kiiremad väikelaevad on juba vesilennukid. Nad on 100–1000 korda efektiivsemad kui lennukid. Et selles mõttes ma ei näe oma elu ajal mingit konkurentsi laevaehituses või laevadel, lennukitel ja niimoodi autodega. Kui ma disainiks suurt laeva, siis mõnikord mul võiks jääda mulje, et ma disainin kortermaja või raudteetunnelit või midagi. Ei, väikelaeva disainer teab alati, et tegemist on väikelaevaga, seda ei lasta tal ära unustada. Kuna nii väikese ruumi sisse peab ära mahtuma nii palju ja see peab kõik omavahel toimima. Väikelaeva ehitus on niivõrd mitmekülgne ala, et kui teil on mingi kindel idee, ükskõik mis valdkonnast, näiteks kui teid huvitavad koormused, teid huvitavad disain, teid huvitavad loodusnähtused, te saate need kõik seal kokku viia ja oma spetsiifikale keskenduda. Ja kui te seda pärast valdate, te võite vabalt minna ka ükskõik millise teise ala peale ka seda oma teadmisi rakendama. Väikelaevad ei pruugi enam väga kaua vajada inimest selleks, et sõita. Autod sõidavad ise, lennukid sõidavad ammu ise ja väikelaevad liiguvad ka sinna poole. Kuressaares me tegeleme näiteks ka iselaevade katsetamisega. Meil on praegu üks projekt, kus on meil niisugune väike katamaraan. Me teeme talle manööverdamiskatseid. Seal võib olla näiteks merebioloogidele, kes teevad mingid uurimustöid, et sa ei pea kogu aeg selle laevaga kaasa sõitma. Et näiteks kui sa teed mingid mürauuringuid meres vees, et see laev sõidab sinna kohale, sul tulevad need andmed kätte, laev saab kätte ja sa saad selle laeva tagasi, et oma näiteks sadamasse tuua. Et praegusel hetkel üks professor Tallinnast just kurtis, et ta peab kogu aeg sinna kaasa sõitma kuhugi Pakri lähedale, et täiesti mõttetud ei viitsi seda teha. Kui me räägime laeva uppumatusest, siis just Baltic Purpose'i seisukohalt nad ehitavad neid väikelaevu, mis põhimõtteliselt ongi nagu nad ehitavad. Müügiargument on see, et nad on uppumatud, et nad võivad sul ümber minna, aga kui nad on terved, laevakere on sul terve, siis ta põhja ei vaju. Suur unistus on see, et me võtame väikelaevade abil kasutusse ka Eesti merepõhja ja mereala, et see ei jää tühjaks, et see ei jää kasutamata. Merepõhjas on ruumi, mere peal puhub tuul, merepinnal käivad lained. Me peaksime neid kuidagi moodi ära kasutama, seal on nii palju, mida saaks ära teha, aga me ei tee lihtsalt sellepärast, et keegi tegele. Lainetest saab energiat, vee sees saab kasvatada kala, mis on meie meredest otsa saamas. Merepõhjas on nii palju põnevat, mida me üldse ei tea. Ma mõtlen kivimeid, ma mõtlen taimi, mis seal kasvavad, ma mõtlen loomi. Väikelaev on ainuke mõeldav transpordivahend, millega seda kõike korraldada. Kui me just ei koli mere peal elame. Kui kolime, siis väikelaevadest ei saa üle ega ümber. Kui te tulete Kuressaarde õppima, siis saate katsetada kõige uuemaid tehnoloogiaid, kõige lahedamaid basseine ja see on praegu maailma standard, et ma soovitan kindlasti tulla teil Kuressaarde õppima.